Cenen. Roedd yn arfer gwarchod y briffordd, yn un o Gadwyn o gestyll ar hyd lanau twy. Hydryswyn, dinefwr, ac yma ym mhen y dyffryn yr uchaf ohonyn nhw i gyd, yn cadw lleuad barcud ar y byd. Erbyn heddiw, rhaid gadael y briffordd, dilyn y lonydd, troellog, diadffordd, y cemffys sydd wedi hen adael yma, sy'n cuddio yn y pantiau tu hwnt i'r trap, lle mae'n rhaid oedi adael i dractor neu bws fynd heibio. Ac yna, gadael y cerbyd, a dringo heibio'r hwyaid a'r defaid corniog, cyn cyrraedd ar dyrnau llawn gwynt. Dim ond bref y gwartheg a chwiban sy'n cael ei gwt, ac ymhell, bell uwchben, awyren a'i chymffon len ar y briffordd i'r byd newydd. Yna, un arall, ac un arall ar ei chwt, yn hedfan drwy'r machlud a'r dywyn. Roedd yr arglwydd rhys wedi ei gweld hi. Mae gastell yn dal ar y briffordd o hyd, y briffordd ar uchel i ben pella'r byd.